كاين الجديد، كاين les likes، كاين des commentaires، كاين des messages aussi من عند les auditeurs ديالنا. C'est gentil. Oui. C'est bien. Merci. يمكن تفضل تكمل هادشي اللي كدير. Ah oui, c'est bon. Donc, pour l'instant, il n'y a que des réponses, encore des réponses على داك la question ديال شحال من نهار férié كاين في المغرب. Les réponses كاين toujours 2 jours. كاين اللي عطاكم numéro التليفون ديالو، donc تقدروا تقولوا ليه تعيطوا ليه par téléphone. كاين اللي قال لكم 18 يوم، 241 يوم، 20 يوم، 18 يوم، 7 ايام، 13 يوم، وموجودين صحاب 365 يوم. Oui, c'est tout pour l'instant, Ahmed. On peut passer. Bref, merci beaucoup.